Mae Rhwydo yn brosiect rhyngwladol, yn brosiect tair-ieithog. Hynny yw, mae o'n brosiect sydd yn digwydd yn yr Iseldireg, yn y Gymraeg a'r Saesneg. My name is Roos van Geffen. I'm a director and I'm very happy that my performance is invited to show to the Welsh people. Mi ddos i ar draws y prosiect yma gyntaf yn yr Iseldiroedd mewn gwyl theatr o'r enw Gwyl Wrol ar Ynys Terschelling yng Ngwlad Fris. Ac mi fys i'n trafod wedyn efo Rose van Geffen, y gwneithwyr o'r theatr, y syniad o addasu y gwaith a dod â fo draw yma i Gymru. Darn o theatr gorfforol ydi o, ac mae'r cyfan yn digwydd mewn shed fawr las, a mae bosib gosod y shed yma unrhyw le. Y mantais hynny mewn ffordd ydy bod ni yn gallu mynd ar prosiect yma i lefydd lle fydda ni fel arfer ddim yn gallu mynd â sioia. Mi fyddwn ni'n gosod y shed mewn aml leoliad drwy Gymru, yma yng Nghaerdydd. Mi fyddwn ni hefyd yn mynd i Fangor ag i'r Steddfod Genedlaethol. Hanfod y prosiect yma ydy casgliad o feddyliau, o ofna, o bryderon ag o freuddwydion. It's an intimate experience in a specially designed and built little wooden house. It's the box that carry all the fears and desires collected in the Netherlands and in Belgium and also in Wales. Mae o'n fenter cyffroes iawn i ni fel cwmni bod ni yn gallu cyflwyno prosiect rhyngwladol fel hyn mewn tair iaith ar yr un pryd. Mae o'n gyfle wedyn felly i gynulleidfa ddi-Gymraeg i fwynhau un o brosiectau Theatr Genedlaethol mewn ffordd nad ydi o wedi bod yn bosib o'r blaen. A gobeithio drwy hynny byddwn ni'n denu cynulleidfa newydd at yn gwaith. It's a performance in which you can experience serenity and calmness, but it's also funny and it can also be a touching experience.